Today we're going to the beach. I can see the beach. I can see the beach. Wow, I can see the beach. I can see the ocean. Hello, guys. This is our room. This is where we stay tonight. Yeah.